hlim le lawm taka hun mi hmangtirtu ei Pa Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Tu chu ei tuhin ei chief guest khawm hung ta a. Inzana ei lawmna intirna hin ei rengin zuk ngirin kum thar chibai zuk buk ei ti le. 2023 mi ṭhuoi kaia annual sport kum tina hmang dinga club-in ei lo rel tak chu vawisun hin a hun le hmun a mi ṭhuoi tlung leiin Pathien kuoma lawmthu ei zuk hril ni sien la. Chu zan han committee zuk nei a, ha tak han chief guest ding tu maw ti ei hang ngaituo lai han tlangval ṭhenkhat an ei hotupa Pu Gospel hi hoi hang ko ei tiu an ti a. An tina dungzui khan kei khawm an ei lo inbiekpui ṭawk ṭawk a nia, ei veng mi a ni lei khan ngaitha deu hlek khan phone a kang biek tawp el a. Mi ṭhenkhat hai chu lekha dam an hang ngiat khir khir a. Ama hi chu ei veng mi a ni bawk a. Chun ei inelpui bawk a, a ṭha bawk a, hawng ning a ta. Phone a kang biek a, ama khawm han lawm takin a mi lo pawm pek a. A lei khan a chunga khawm lawmthu ei hang hril a nih. Chun club-in thei ang angin chawimawina hang thaw ve inla ei zuk nuom a. Hmun dang hai chu ni sien la ṭha tak tak khawm pe thei ding an nia, mawi tak tak, hlu tak khawma sawi siem thei ding an nia. Amiruokchu eini hai chu a mi hriet sa vawng ei nia, mi hlawmna ei ni lei hin, mi angin thiemna le varna khawm ei phak zo naw lei khan mi angin ei ngai, ei chawimawi thei tak tak naw ding a nia. Mi anga thil pek ṭha le ropui khawm ei pek thei naw ding a nih ti chu a mi hriet pek sa vawng tho ning a ta, kha lei khan hi thei ang angin Saisial Vanglai Club chun muffler le chun memento hi kan lo buoipui ve a. Hi hi ama khawm lungawi takin mi lak pek ding sien la, muffler kan nghak Lalhmunmawi khan intirna mi nei pek sien la ṭha ang a tih. Chun, hi hi memento ei lo insiemtir ve a, a ṭha rak naw khawm a. Mi hang lak pek ding sien la, thu lang suklang ei tih. Saisial Vanglai Club, Saisial Cachar Assam, ngaithlutna thuziek Pu Gospel Thangsawng a tih, head teacher, Saisial Hmar LP School. Khawtlang le hnam ta dinga an hoi le a rinum huna hai i lo inpek zona hai kan hrietin lawmum kan ti pek pek a. I tlawmngaina le inpek zona hai hma tieng sawm pei dingin ditsakna kan inhlan che. Saisial Khuo Annual Sport 2023 huna ngaina taka kan fielna che mi lo pawm pek a, chief guest nina i hlu thei leiin Saisial Khuo mipui aiawin Saisial Vanglai Club chun i chunga lawmthu kan hril che. Ei Lalpa Pathienin hma ṭhuoi pei raw se. Chu chu a nia, tuhin kan peng ka ta. Saisel Khuo Kutpui, Saisel Vanglai Club-in a buotsai sport ni insukthimna khawtlang upa hi. Inle lawm taka inthulna siemtu nia ei hmang theina dingin hi puonzar hi ka kei pha. Hello, me. Hi zam tak tak ei headman Pu Siemmawi ni sien. Ei khawtlang tienga zirtirtu pensioner pahni le Pu Rema le Pu Ruta hai dam. Ei khawtlang mipui val upa hai dam hi kim ṭhapin ei hei um a, lawm um ka ti a. Saisel Vanglai Club-a mikhuol kan ni ta na hi ei headman Pu Siemmawi le advisor an mi ruot kha kan ni a, ni program buotsai seng so. Ei ngam a ni um hata chu ngai ti tawp te lo thuruk thei an le tin, ei president kuoma inhak ka ta chu chu ni la pek sien la. An hma ei mani deficit deu man chu lan thei ko lo kai ta. A hawai ni lo le pek khop khop mai lo ma chu. Ki sam ka pek mei mei ka ti a maw. Ka tum man ta lo. A thu le chun ei man deficit but in khai nei mai in chun ko mai ta, ei la ko sa ding ko. Lo chan ro. Hlim le lawm puma ei inkhel theina dingin hi ei field hi ka hawng.